CNDD-FDD yashizweho nande Simana yizanye uyu mugambwe zo mugambwe abantu benshi bazohazanira ko ntibarawuhazanira ko mwibuke mu 2015 barawuhazaniye ko kandi watumye ivyumviro vya benshi mwibuke turi mu gikorane c'Ingozi abantu bose ari mu kajembe gete dukomera amashimana cyane kubona umunyamabanga mukuru w'umugambwe turi kumwe ngaha kandi akomeye atahagoyagoya hariho ibintu biba kugira Imana ipima abantu murazisakuza havugiwe murazibuka. Yes, reka twongere tubasuhuze tubifurize ibihe byiza tubifurize umugoroba mwiza umugoroba wuje umugisha kuri mwebwe mutega amatwi ndetse mugakurikirana amakuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho. Turi ku mugoroba wa tariki ya 26 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026 nshuti bavandimwe turabana namwe muri byinshi bikomeje kugenda bitangazwa n'ishyaka rya politike riri ku butegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Nyamuneka abaturage benshi bamaze kugenda bagaragaza nyamuneka akababaro kabo bavuga bati igihugu cy'u Burundi kizatabarwa nande mu gihe abadede bakomeje kwikubira ubutegetsi. Ni Perezida Evariste Ndayishimiye bivugwa yuko yaba yaragiye inama ikomeye cyane n'abagabo barimo Reverien Ndikuriyo mu minsi ishize wari umuhangaye cyane mu buryo bugaragara, aho bivugwa yuko uyu mugabo Reverien Ndikuriyo yaba yaricajwe n'abategetsi benshi ba CNDD-FDD bakagenda bagira ibyo baganira nyuma yuko babonaga yuko isaha n'isaha yakigumura. Ibyo rero ni ibibazo bikomeje kugenda bigwira abaturage b'abarundi benshi bavuga bati uyu mugabo yatugambaniye. Ese Reverien Ndikuriyo yagambaniye ate abarundi? Turaza kugenda tureba ibyari byo, ariko nanone umugabo bita Rufyiri uwo bita Faustin Ndikumana abona abagabo barakaye cyane mu buryo budasanzwe ndetse bagaragaza yuko ubutegetsi bw'abadede ari ubutegetsi mu by'ukuri budakwiye gushyigikirwa. Ariko nanone wakurikiza aho abadede bageze bategura ibintu byabo ukabona nta numwe uzabahagarika. Gusa igitangaje kiri ahangaha nuko mu by'ukuri ubwo bivuze ngo ntawe kubabaza inshingano cyangwa se ntawe kubabaza ibitagenda neza. Ubu rero ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ibintu byagiye bihinduka umunota ku munota. Turakubitirira muri CNDD-FDD turebe ibikomeje kugenda biba, turebe saga ibaye kuri uyu mugoroba w'itariki, turebe Perezida Evariste Ndayishimiye ubwo bivuga yuko nyamuneka cortege yiwe yaba yongeye kugira ikibazo. Ariko nanone turakubitira mu gisirikare cy'u Burundi turebe ngo ingabo z'u Burundi ziri ku butaka bw'igihugu cya Kongo bihagaze bite. Ariko tuze no kureba ku bandi basirikare b'abarundi bari mu makambi atandukanye mu gihugu cy'u Burundi, aho bivuga yuko mu gisirikare cy'u Burundi rwaba rukinga babiri. Tuza kugenda tureba uwo bita Denise Bucuma Nkuru nziza utigeze yishimira mu by'ukuri iyongerwa ry'amasezerano cyangwa se rya manda y'umugabo bita Reverien Ndikuriyo wari umaze iminsi mu by'ukuri agaragaza yuko yabashaka inzira y'impinduka. Ariko zisaka bamaze kugenda agera muri CNDD-FDD baravuga bati mu gihe umugabo bita Ndikuriyo yabishaka, umugabo bita Gaspard Baratuza, umugabo bita Prime Niyongabo, umugabo bita mu by'ukuri Ndakugarika cyangwa se umwite Gervais Ndirakobuca baba bagikorana neza na Perezida Evariste Ndayishimiye ngo ntago abadede bazigera bagira ikibazo baba. Ariko nanone mu by'ukuri nyamuneka abadede barashinzwe byinshi mu bikomeje kugenda abigaragara, yaba guhonyora uburenganzira bw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwabo. Ikindi kandi ibivushinjwa ku badede nuko mu myaka igera hafi kuri 15-20 bafite bafashe iki gihugu cy'u Burundi mu by'ukuri nta kintu na kimwe kigeze kigaragara bagikoreye. Ni Petero Nkurunziza wayoboye, ariko nyamuneka iyo ugerageje kugarura ahashizeho Burundi ntago bibuza kuba n'ubundi igihugu cy'u Burundi kiri mu myanya ya nyuma mu bijyanye n'iterambere ndetse n'ubukungu. ngira ngo ibyo nibikomeje kugenda bishinzwa abadede. Turaza kugenda tureba ibyari byo, turebe nanone aho abamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwo na association y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bamaze kugenda bahaguruka n'ishyaka CNL, tutanibagiwe ishyaka rya Iprona risanzwe rikompetinga na CNDD-FDD. Biravugwa yuko nyamuneka muri iki gihugu cy'u Burundi hashobora kuza kuba akantu ibintu bitari buze kugenda byoroha mu gihe bamwe mu baturage b'abarundi batigera bumva mu by'ukuri ibikorwa by'iri shyaka rya politike. Turaza kugenda tureba ibyari byo nkuko twamaze kugenda tubibemerera. Ariko nanone abandi bakavuga bati umugabo bita Ndakugarika cyangwa se umugabo bita General Baratuza mu gihe yaba avuye mu gisirikare, aba nibo bagabo bagaragara kuba batoza cyangwa se bashyira ku murongo iki gihugu cy'u Burundi. Burundi
rero bikavuga yuko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi ubuzima bwaba bushobora kuba abumugeranye habi ndetse muri CNDD FDD mu gihe hatari buze kugira utorwa kugira ngo ahe umurongo iki gihugu cy'u Burundi isaha n'isaha. Mwakumva ngo mu Burundi kudeta irabaye, cyane cyane yuko amakuru avuga yuko mu gitondo cya kare ibitero byaje kugenda bisa naho byongera ku ngabo z'u Burundi ndetse ma 23 mu bice bya Kivu y'Amajyepfo ifatanyije na Twirwaneho rwose yaje kugaba ibitero ku birindiro by'ingabo z'u Burundi. Burundi busa naho bwaje kugenda buhashigishirwa cyangwa se bwongera guhura n'akaga gakomeye cyane, bigakubitiraho ikibazo cya mikoro igihugu cy'u Burundi gikomeje kugenda gihura nacyo. Ibyo byose ni akaga gakomeje kugenda kagwirira iki gisirikare cy'u Burundi. Ariko nanone turagaruka muri Gitega naho turebe ngo harimo haravugwayo ayahi makuru. Tuza gukubitira muri presidence y'iki gihugu cy'u Burundi, tuza kugenda tujya mu butasi bw'iki gihugu cy'u Burundi. Bigaragara yuko ngo bwamaze kugenda babona yuko ma 23 yaba irimo irategura ibitero byayo ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ndetse igafatanya na Red Tabara baciye mu Cibitoke. Naho turaza kugenda tureba ibyo ari byo, ariko nanone turebe imyitozo ikomeye cyane ikomeje gukorwa n'imbonera kure, aho abaturage rwose bamaze kugenda batangariza bimwe mu bitangazamakuru birimo Source Burundi ndetse na Actualité yikorera i Burundi yuko mu by'ukuri baba batewe impungenge n'ibi bikorwa biri kugenda bikorwa n'imbonera kure. Bafite ubwoba bukomeye cyane yuko izi mbonera kure zaba zigiye kongera kwirara mu mihana y'abaturage nk'uko mu myaka yashize zakomeje kugenda azikora. Turibuza kugenda dukubitira hirya no hino rero, nyamuneka ariko tukira aho ngaho muze kudukorera subscribe, mu dukandire like, mu dukandire share. Mu by'ukuri ibi biganiro byacu murabizi neza yuko 100% ni mwebwe dukora byinshi, dushaka amakuru menshi kugira ngo mwebwe mudutega amatwi. Mu by'ukuri mwe proud ibiganiro tugenda tubagezaho, ariko namwe icyo tubasaba no kugira ngo mutwereke yuko turi kumwe. Perezida Evariste Ndayishimiye ubuzima bwe bwa buri mukaga nyuma yuko benshi bavuga bati uyu mukuru w'igihugu nawe ibyo yakoreye umugabo bita Aregiye mu Bunyoni nawe bishobora kuba byamubaho. Si Bunyoni wenyine, ariko nanone urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza narwo rwatumye benshi bagenda bagaruka mu majwi akomeye cyane bavuga bati uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi nawe ni Imana imufashe, kuko isaha n'isaha nawe mwakumva atabarutse. Harashinzwa amarozi ashobora kuba yaragiye ahabwa mu mafunguro yiwe, aho bivuga yuko umugabo bita Reverien Ndikuriyo yaba ari gushyirwa mu majwi kubera yuko mu minsi yashize mu by'ukuri aba bagabo bakimbiranaga mu buryo budasanzwe. Ni amakimbirane yadutse kubwo kuba izi saha aba bagabo uko ari babiri batari kumvikana uburyo bagomba kugabana ingoma, aho ubwo CNDD FDD yageraga ku butegetsi aba bagabo bari bamaze kugenda bumvikana uburyo bazagenda basimburana mu miyoborere. Ariko Perezida Evariste Ndayishimiye abamuri hafi bavuga yuko iyo zo mpinduka zitajya zimukoraho habe na gatoya, ndetse we kubwe yakemera kana hasiga ubuzima aho kugira ngo uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri arekurwe cyangwa se arekure ingoma. Noneho bigakubitiraho uyu mugabo bita Reverien Ndikuriyo nawe bimeze nkaho yasaze kuba perezida, cyangwa se kuba perezida mu by'ukuri abifata nkaho ari priorite iri ngombwa cyane. Biravugwa yuko rero aba bagabo baba bari kurebana ayingwe, ndetse uyu mugabo asanzwe ari inshuti y'akadasohoka Perezida Evariste Ndayishimiye, ngakaba yaba yaragize uruhare rukomeye cyane mu gutuma uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri ubuzima bwagenda busa naho bumucika. Ubu rero amakuru menshi akomeje kugenda avugwa tubabwire kandi tubabwize ukuri nuko isaha n'isaha mwakumva yuko umukuru w'igihugu yamaze kugenda ajyanwa mu bitaro kubera ibibazo by'uburwayi bikekwa yuko yaba yaragize nyuma y'amafunguro yafashwe ubwo hategurwaga inama ikomeye cyane. Ubwo aho turi buze kugenda tureba ibyo ari byo, ariko ngira ngo mu ngingo z'ingenzi twari twababwiye yuko umugabo bita Ndakugarika ari wamaze kugenda ahabwa ikizere mu mboni z'abarundi bose, mu mbona kazoza z'abarundi bose baravuga bati uyu mugabo niwe wenyine ushoboka, niwe ushobora kuba yakorganiza iki gihugu mu by'ukuri akaba yagishyira ku murongo. Ni umugabo benshi bavuga yuko akora mu buryo budasanzwe, ibintu bye abikora yitonze, ndetse Gervais Ndirakobuca benshi bavuga yuko icyo bamushinza ari ukuba ari ntiteranya. Uyu mugabo ni ntiteranya, ntago ashaka kuba yavuga nabi ubutegetsi, nta nubwo we na Evariste Ndayishimiye yagaragaza yuko harimo ikibazo, ariko mu by'ukuri ngo akaba incabwenge, akaba n'umuhanga cyane. Mu gihe ibyo byose byaba bimuvuyemo akagaragariza abaturage b'abarundi yuko ashoboye kandi yememaje kuba perezida, bose bamugiye inyuma kuko niwe mugabo benshi babona yuko yashyira ibintu ku murongo kuko ni incabwenge. Icyambere afite experience mu igisirikare cy'u Burundi yakibayemo imyaka n'imyaniko, ndetse yanabaye minisitiri w'intebe w'iki gihugu cy'u Burundi. Nizisa ndumva ngira ngo ari hafi aho ngaho mu myanya ya hafi mu buyobozi bukomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, ndetse
bakavuga yuko ari umugabo utajya ubasha gushyigikira amafuti. Gervais Ndirakobuca rero akagaragaza nawe yuko mu by'ukuri atereka perezida Neva yuko nawe akeneye kuba yaba perezida. Biratangaje kubona abaturage b'igihugu cyawe baguha icyizere yuko wayobora cyangwa se baguha icyizere cyo kuba perezida, ariko wowe ukamera nk'aho ubyiyima. Ako rero kakaba ari akaga gakomeje kugenda kagwirira abarundi, bakavuga bati nubwo bwose aba bagabo batari kugaragaza amarangamutima yabo mu bikorwa bakora, ingaruka zishobora kutaba kuri bo, ariko abanyagihugu b'i Burundi bagakomeza kubaho bababaye, bagakomeza kubaho bahura n'ibibazo by'imiyoborere, ibibazo by'ibitoro byamaze kuba ibibazo by'imibereho byamaze, ubuzima bwarazimbye. Ibi rero bikaba ari byo bikomeza kugenda bigaragaza yuko mu gihe uyu mugabo Gervais Ndirakobuca afatanyije na bamwe mu ncabwenge muri CNDD-FDD mu by'ukuri aribo bashyira umurongo cyangwa se bashyira iki gihugu ku murongo. Ariko ikindi kibazo kandi kiri ahangaha gikomeye, baribaza bati uyu mwiryane uri muri CNDD-FDD idakoresha abantu kubera yuko ari incabwenge, ahubwo ireba amoko cyangwa se ikareba ubwoko, ibi bintu bizakunda? Niba igihugu cyose ari icy'abarundi, abarundi bose bafite autorite ku gihugu cyabo, ariko wareba ugasanga hari bamwe basa naho bafite imirimo iri hejuru cyangwa se bafite ijambo riruta iry'abandi, iki ngiki nicyo kigaragaza yuko iri shyaka ririmo rirashinzwa yuko isaha n'isaha n'ubundi ryacikamo kabiri, nyuma yuko uyu mugabo Reverien Ndikuriyo umunyamabanga mukuru waryo n'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye bagaragaza yuko batavuga rumwe. Mu by'ukuri mushobora kumva ngo Reverien Ndikuriyo n'abamushyigikiye bashinze ishyaka ryabo cyangwa se baniyomoye kuri CNDD-FDD, abadede bagatakaza gutya ijambo. Ariko nanone abaturage b'abarundi bakavuga bati aho kugira ngo ishyaka ryacu risenyuke, ahubwo umwe mu bakandida cyangwa se mu bashaka kuyobora iki gihugu yaharira undi, akaba ari gufata umurongo wo kuyobora igihugu kugira ngo babashe kuba bagenda bagihereza umurongo. N'izi saha rero ibibazo by'imiyoborere mu gihugu cy'u Burundi ni ibibazo bisa naho bigiteje ikibazo ndetse n'inkeke, ndetse bigakubitiraho ikibazo cyamaze kwaduka muri iki gisirikare cy'u Burundi. Ni igisirikare cy'u Burundi rero bivuga yuko ibibazo gikomeje kugenda gihura nabyo ni ibibazo bikomeye cyane, kiri habi. Ni igisirikare kiri aho umwanzi ashaka. Nyuma y'ibitero bikomeye cyane bakomeje kugenda bagabwaho na M23, ugutsindwa kwa hato na hato kw'iki gisirikare cy'u Burundi muri operasiyo zitandukanye biratuma abaturage mu by'ukuri batakariza icyizere iki gisirikare, ndetse n'ubutegetsi n'ubuyobozi buri ku butegetsi, ariko ubuyobozi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Uyu mugabo ibimwe mu byo arashinjwa kukuba igisirikare cy'u Burundi yaramaze kucyonona, yaramaze kukimaramo isa, cyangwa se yaramaze kugenda akica mu buryo budasanzwe, afata abayobozi akabakoresha uko abyumva n'uko ashaka, atabasha kuorganiza ingabo ngo amenye ngo ese turarwana izihe ntambara, izo tutarwana ni izihe. Ibyo rero mu by'ukuri bikaba ari byo bikomeje kugenda bigaragaza yuko ubu butegetsi bwa Gitega mu gihe butari buze kugenda buhindura imikorere, abaturage bose bashobora kuza kugumuka, kandi ingaruka zikomeye cyane zishobora gukwirakwira mu gihugu cyose. Nubwo bwose n'ubundi iki gihugu cy'u Burundi kimaze igihe gifesinga n'ibibazo bitandukanye, yaba ubuzima bw'imibereho, yaba ibibazo by'izamuka ry'ibitoro, yaba ifungwa ry'imipaka, yaba ibibazo by'impunzi. Ibyo byose bikaba kaga gakomeye cyane gakomeje kugenda kagwirira abarundi, ndetse bakavuga bati ese tuzatabarwa nande? Iri shyaka twizeye tukarishyira ku butegetsi ko tubona yuko ari ryo riri kugenda ridutaba mu nama. Ako ni akaga gakomeye cyane gakomeje kugwirira iki gihugu cy'abavandimwe cy'abashinganahe. Mu by'ukuri i Burundi rero icyo twabwira abadutega amatwi, ngira ngo ni kimwe mu bihugu bikeneye amasengesho ya buri muntu uwo ari we wese ukunda politike y'akarere, ndetse mugasaba Imana umugisha yuko yabahereza umutegetsi urwana intambara z'abarundi, utabasha kujya kwivanga mu ntambara z'abandi, kuko izi saha nibyo bigaragaza yuko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi aribyo byaba bigiye kugenda bimumanura mu nzego, nyuma yuko igisirikare cy'u Burundi cyo cyamaze kugenda gitakaza hegemoni yacyo cyari gisanzwe gifite. Nanone kandi inshuti bavandimwe, murabizi neza yuko twebwe ibyacu no gutohoza tukabagezaho amakuru, tukabagezaho byinshi biba bikomeza kugenda bitugeraho. Ariko nyamuneka mudukorere subscribe, mudukandire like, mudukandire share. Mu by'ukuri ibi biganiro byacu nibizahagarare, tujye dukomeza tugenda tubashakishiriza amakuru y'ingirakamaro, amakuru muba mugomba kugenda muprofitiramo cyangwa se mwungukiramo byinshi, by'umwihariko iba bikomeje kugenda bigerwaho mu gihugu cy'abashinganahe. Barimo Reverien Ndikuriyo, barimo Prime Niyongabo, ndetse barimo mu by'ukuri n'umugabo bita Ndakugarika.
mu by'ukuri abangaba rero akaba ari bo bagabo mu by'ukuri bigaragara yuko isaha n'isaha batakumva doctrine z'uyu mugabo. Turaza kugenda tureba ibyaje kugenda bitangazwa na Faustin Ndikumana, umwe mu bagabo mu by'ukuri b'incabwenge, ndetse no bita Gabriel Rufyiri. Aba bagabo mu by'ukuri iyo wumvise ibiganiro byabo wumva yuko abakeneye impinduka zikomeye cyane ku butaka bw'iki gihugu cy'u Burundi. Turaza kugenda tureba ibyari byo, ndetse aba bagabo babayeho mu buzima bw'ubwoba kubwo kuba bakomeza kugenda bagaragaza intege nkeya za CNDD FDD. Turaza kugenda tureba ibyari byo, aho bivuga yuko igihugu mu by'ukuri gishobora kuba kitabifuriza ineza. Nanone kandi turi buza kugenda tureba mu gisirikare cy'u Burundi, dukubitire ku mugabo bita Prime Niyongabo n'abahungu biwe bakomeje kugenda biyongera mu buryo budasanzwe ku butaka bw'igihugu cya Kongo. Turebe ngo ingabo z'u Rwanda ingabo z'u Burundi bakomeje kugenda barwana ku butaka bw'igihugu cya Kongo byaba bihagaze bite. Tuza kugenda tureba kuri Pastor Denis Bucumuntu Nkurunziza. Uyu nguyu ni umutambukanyi w'umuhisi Petero Nkurunziza, nawe bigaragara yuko haba harimo haragenda hagaragara ikintu cy'uburyarya bukomeye cyane burimo buragenda bugaragara hagati mu badede. Turaza kugenda tureba ibyari byo, ariko nyamuneka hamwe n'andi makuru agiye atandukanye mudukundire muze kudukorera subscribe, mudukandire like, share, mu by'ukuri ibiganiro byacu bigende bibageraho umunsi ku munsi, isaha ku isaha. Ku munsi w'ejo nibwo ikoraniro kaminuza cyangwa se ikoraniro rijejwe mu by'ukuri amasengesho cyangwa se biragaragara yuko abayobozi bakuru muri CNDD FDD bateguye umunsi w'amasengesho, iminsi 3 igomba kuba yaba iy'amasengesho by'umwihariko ku banyagihugu ndetse n'iri shyaka riri ku butegetsi. Ni byinshi byaje kugenda bitangazwa, yaba Reverien Ndikuriyo yaje kugenda ahabwa umwanya, yaba Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse nawe afite ibyo yaje kugenda atangaza, nyuma yuko kandi ari amakuru yari amaze iminsi acicikana agaragaza yuko uyu mukuru w'igihugu ubuzima bwe bwa buri mu kaga, ndetse binagaragara yuko umugabo bita Reverien Ndikuriyo yaba ari kumuhigisha uruhindu. Ariko nanone bikavugwa yuko iki giterane cyangwa se iri huriro ryo gusengera uyu mugambwe uri ku butegetsi, mu by'ukuri bakavuga yuko byaba byaragiye biterwa nuko Perezida Evariste Ndayishimiye yaba arimo arikeka yuko mu by'ukuri aba bagabo bashobora kuza kumuhinduka, akavuga ati reka duhure tumenye ngo aba bagabo baba batekereza ibiki, ese mu gihe twaba tukiri kumwe mu masengesho nk'aya ngaya bangirira umugambi mubi. Ariko benshi bakavuga yuko n'ubundi bitazakuraho gahunda nyamukuru aba bagabo bamaze kugenda bagaragaza, ndetse binavugwa yuko iri shyaka CNDD FDD riri ku butegetsi ririmo rirahabwa igihe gitoya, rishobora kuza gucikamo kabiri, cyane cyane yuko aba bagabo bariyoboye rwose bigaragara yuko bari mu bintu by'uburyarya. Reverien Ndikuriyo mu minsi yashize niwe wigaragarije ko mu by'ukuri ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye n'uburyo buyobowe mu by'ukuri ari ikibazo gikomeye cyane ku banyagihugu. Ndetse iyo dukomeje kugenda tureba ibyo ibwirizwa shingiro ritegeka ry'iki gihugu cy'u Burundi, nk'uko bigaragara ati nta ukwiye kuba yakaba ari mu gihugu adafite aho aryama, adafite education, adafite sante, adafite ibyo byose nyine byangombwa mu buzima bwa muntu. Ariko nyamuneka ntago bibuza kugenda bigaragaza yuko muri iki gihugu cy'u Burundi harimo n'abaturage batakibasha kuba bakigondera ibyo barya. Turaza kugenda tureba ibyari byo, dukubitire nanone hariya Igitega tubabwira amakuru azindutse, ndetse n'ibindi byose bikomeje kugenda bivugwa by'umwihariko muri iri shyaka CNDD FDD. Nibyo rero bidatinze, reka turebe ngo ku munsi w'ejo hateguwe mu by'ukuri ikoraniro mu by'ukuri byo gusengera cyangwa se amasengesho yo gusengera umugambwe CNDD FDD. Bikavuga yuko aya masengesho yateguwe na nyanicubahiro cyangwa se umukuru w'igihugu cy'u Burundi, ariko nari mbivuze nashyizeho cyiza umukuru w'igihugu cyiza cy'u Burundi. Aya masengesho rero yayateguye, benshi baravuga bati afite ubwoba bukomeye cyane bw'uko aba bagabo bo muri CNDD FDD bashobora kuzamuhinduka, ariko yabikoze mu buryo bwo kugira ngo abatestinge arebe n'imitekerereze yabo ku makuru yari amaze iminsi acicikana agaragaza yuko mu by'ukuri aba bagabo baba batari kuvuga rumwe. Ariko n'ubundi bikagaragaza yuko muri iyi nama iteganyijwe cyangwa se ikoraniro kaminuza rizaba ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026, n'ubundi ahangaha bizarangira hamenyekanye ngo ninde ugiye kuyobora iri shyaka rya CNDD FDD, cyangwa se
ninde ugomba kuzaba kandida perezida mu matora ateganyijwe umwaka wa 2027. Aya matora rero ateganyijwe ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi